ang leno ya chắc mang ya nâng khai đô kia khe ang leno ya chắc mang ya ang le suri wo no su bra pokai tor nâng se bo gra no khai yung ha yung nas nam na nâng hai ke bo kre khai rok ma ko polo nâng se ke plai ni ke pla o su bra no mo ani be bak no ya pharo ani khu pai ani kha bai ang no suri mang tong na o kai tor nang se bo gra ani lang ma ke thang tong sa ni khuri wo tong na no ya kar ya wai yang le tong si na jes tir man phai bo ani lang ma ke thang tong sa ni khuri wo tong na no ya kar ya wai yang le him si na jes tir man phai bo no kar ani lang ma mung shakr no kar ani lang ma mung shakr ang le no kulo mang tong na o kai tor nang se bo gra no khayong hayong nas nam na nang hai ke bo kre khai rok ma ko polo nang se ke plai ni ke pla o su bra no bo ani be bak no ya pharo ani khu bai ani kha bai ang no suri mang tong na o kai tor nang se bo gra ta khura bu khura pai baby kha ki feel Sini bekhaw tamo tong Saideman Jolima Naislema Naiman Yangma Khamrema Bukharna Musuma Bunina Sakni Klainana Musuma Akoro Abotirakno Hibiya Sak Jesuk Pano Suridi Sandi Kapui Hopung Sapung Sandi Mangla Sungsar ni magpai nai ka wan so gui no ro nai ja si di o ta khura bu khura pai baby kha ki feel Tui phang ham yarok deramong tubuwo Tui phang kaham kheba sasamung tubuwo Tui phang ham yarok zengjal birman sotonoi tubuwo Tui phang kaham rok kheba khaksangmung tongthokmung dophawo tubuwo
Pandani pela wo olang mani khorang pandano nai to nai jotto khapani takhuk te bukhuk sona ang hai hamsak ma te chi bai rawi tini pandawo lam sok japio. Belai ke hambai angna rokno o pandano nai tongbai mani bagui te kai toni kok thai rokno khana ragui srang ragui tongbai mani bagui belai ke hambai o pandani bising tui. Te tini bo sang kai toni kok thai rokno khana rag lainai srang rag lainai. Tini ke sang semai kesamni no Zakaria bisap Remsi tang thamni smi tang ba jorana tui. Khana lainai salainai srang lainai. Kaitor bini boro rokno tui na bagui tui phang song songui rubo. Tumung a tui phang rok kaham ke tui dul yang ke kaitor a tui phang rokno mazra ma bero. Eba mazra bernai. Tui phang rok se kaham ke naikini khlaya phano. Kaitor le bini besarok no kaham ke no nayui maragui tui dului tui sapui tongo tei tongnai. Kristoni bising tui simi se sang soi tui phang kaham soi phan man layo. Kaitor chini bukhago tongkhang ke jeng jesuk jengjal birman kotor phai tongui bo abono kalai kheno laiwi thanglai mano chang tam hinba chini tui phang kaham Kristo chungbai tongo jeng kaitor no se nango chini langmawo o kok thairok no chung tabo kaham ke khana lainai srang lainai tamo khera samang tangsa sakang phaidi khanai na laigrana. Awi tontonai kaphani kicingno ang tinini olang mani khorang pandawo matanai sa subra Yesu Kristo ni mangkathar bai kaphang ya pari lam sok japio kicing tinini pandawo keceng khnalaiwana tei srang laiwana Zakaria bichap rem chini tang thani smi tang ba jorana teiwi khnai tontonai kaphani kicing jeng puila saka Zakaria bichap rem chini
tang thang tuma sijak tong chung khok tangi nyalai grasiona oro chung sijak nogo mera murknai rokno ang belai joli khate ang pun rokno yagul sunai tamni hinba sengra rokni subrai bai thangni mera bodol juda bosongno murgui tongkha tei bono bai thangni chobani korai kaham hai khlainai nei oro chung sijak no kijing oroni mera murknai rok ungkha diari phatra rok se Israel rokni bisingo o diari phatra rok shaitanni phaiching thangbaikha tei diari phatra rok ungkha shaitanni bagui samang tangnai rokno shaitanni kok sanai rokno khnai tongnai khapani kiching muitana rokdi tabokni molobo tabok o mothani molobo diari phatra kwbangma basajak diari phatra kwbangma ongkhorjak motha motha brum o diari phatra kwbangma hasoi roijak nang sini wani tugui mano tamni hinba kaitoni kokthai no kaham khe saimani hingkhe a diari phatra rokno sinani belai kutukse khnai tongnai khapani kiching kaitoni kokthai kaham khe saimandi hakena a diari phatra rokni phwrngmungo klaiglak klaiphano nang yogui mannai chaya phwrngui borokno lama kororoi tongbaikha tabok kwbangma motho abo hai chung nogoi tongo kaitor Israel dophani twidul nairok nono pun hwnui oro sao a Israel dophani twidul nairok borokno kaitorni kokthai rokno se sawi phwrngui tongna tongmani borokno ta kaitorni kokthai o se kaitorni khaksangmung manui mano a khaksangmung no borok a Israel dophani twidul nairok Israel dophano ronai tongmani khaksangmung kaitorni kokthai no tamokhe borok rolai manya rolaiya borokni bwkhaobo khaksangmung mannai tomongno borok kaitorni kokthai no kaham khe saimanma tongkha hingkhe buino buroi mannai khaksangmung baithani khaobo khaksangmung mani tongkhamung hai ongyai borok diari phatra rok se onglai sio khnai tongnai khapani kiching chung thangnai pandao kaham khe salaikha sranglaikha diari phatra abo shaitanni diari shaitanni bangui kok sanai se Israel dophani twidul nairok kaitorni kokthai no kaham khe saiman laiya tei khao khaksangmung kwrui tei ulokhe shaitanni diari se onglai sio shaitanni kok sanai se onglai sio borokni phwrngmungo klaiwi no kwbangma Israel sarok lama korobaikha tei abo haikhe kaitorni bus borokni sakao sophaina nango bwrokno borok tatal khaksangmung rolaio sana thangkhe borok borokrokno kaitor bai se swkago hakchalma khlaio khnai tongnai khapani kiching tabukni molo diari phatra kwbangma ongkhorjak motha brum brumo hasojak wngui tongkha nini sinijak phano wngui mano haiphano nung boni phwrngmung no kaham khe khnawi naidi tei chekai naidi Bible bai gode gothok ya tomongno nung Bible lo swijak sajak tongma haikhe nukya hingkhe wansogui sinasti abo diari phatra shaitanni samung tangnai se wngui tongkha nei nini kamini nini jaitipha wngui mano bo shaitanni samung tangnai se wngui tongkha khnai tongnai khapani kiching diari phatra kubun hari phaiklak nini kamini nini motha bisingni se bachanai kaitor sao bo a Israel ni twidul nairokno jolikha nei khnai tongnai khapani kiching Israel dophano lama koronai Israel dophani a twidul nairokno a chaya phwrngnai diari phatra rokno aboni bagui borokno bo jolikha nei sao kaitor khnai tongnai khapani kiching muitana rokdi nini mothao chaya phwrngnai lama koronai Bible bai gothok yakhe phwrngnai kok sanai borokno kaitor joli jagui yagul sunai
naidi kaitor borokno phan rakrei romani borokni ari rokno kaso sogui manani bagise khnai to jani khabani kiching kaitor nonobo anobo phan rakroi rewo phola katharni phan rei rewo cheng abuti rokno hamya rokno tadal phrangnai rokno kasoi manna bagui borokni phrangmung chayano saimanna bagui khnai to jani khabani kiching Subra Jisu Kristo bai kwrwngwi tongdi tei boni kokthai no nini bwkhao chuwi tongdi nang lama koroglak nono kebo lama kororogwi manglak aboni ulokhe bo masia phaidani no nahorkha tei ang poito khlaio bo abono srai srai khe ulni botango sanai hnei swah male Zakaria bijap rem chini tangbrio chung sijak nugo boni aronino noksuni holongthai boni aronino khili boni aronino chobani dhono tei boni aronino bebak teiphang basa bonai nei oro chung sijak nugo swani aroni male ulo phainai ni aroni boni aronino noksuni holongthai phainai dewal kutha babai nunui busuo a holongthai tongo Kristose noksuni holongthai hanjago noksuni palata ganang ganang rokheba holongthai bai khaio jengkheba buphang krak no ruo noksuo ababai nokno krak khe rakroi nareklaio chung Kristose noksuni holongthai hanjago noksuni pala hanjago pala krak tamni bagui homale juda nibu dewal tongo tei hoda kaichi nibu dewal tongo kutha tongo juda bai hoda kaichi no kwrwng rophinai thansa khlai rophinai wngkha Kristose aboni bagui bo noksuni pala hanjago bera bainei no a palao khakhese pala ni rakma bai berarok kagyango khnai to jani khabani kiching pala kri khe nung bera dudi nok a bera dungjak tonglak te a nok se tonglak pala kwrak hingkhe se nok bo kwrak khe tongnai a nok suni pala abono Kristoni mari khoroksa bai tei khoroksa dopha kaisa bai tei kaisa dopha no kwrwng ronai jengbo aboni slai teibo kok mung tongkho a noksuni holongthai ni eba noksuni palani kok mung tongkho kok bising tongkho abo chungno naithokma kaya rwi phunnugo Isaiah diari abono twibi samano naidi Isaiah bichap remni chisarni tangchi dogo aboni bagi sobrai kaitar o kok sao naidi ang Zionni yaphang rakronani bagi kaisa holongthai kaikha abo chekaiwi paijak holongthai morokmani noksu busuni holong belai krakhe kaijak poito khlainai borokbo kha helengsa wngglak hinui chung oro swijak nogo Peter buboni Peter bisap kang sani remnaini tangdogo sao Kristono noksuni holongthai hinui tamni hinba elembago hai hinui sao ang samung nangnai holongthai thaisano chongkha abono ang tabuk Zion o nokbusuni bagui berao bono poito khlainai borokbo lasina nangsuklak hinui chung oro swijak nogo khnai tongjanai khaphani kiching noksuni pala abo se nokno nargo bera rokno nargo krak khlai khnai tongjanai khaphani kiching subra Jisu Kristo no chini pala te bo no nono ano
kerak ke bobai kereng rawi tongrama bai motha kerak ngai tongo tei जों tabuk jora pholao basai tongui manlayo khanai tongnai khapani kijing o mol hamya ma jorao जों shaitan bai kereng thai kri shaitan bai kobol jak thai kri hai nge kaitoni kok thai bai phia Kristo bai se belai khe gana khe tongna nangnai subra Jisu Kristoni kok thai no bukhao chui tongnai nangnai subra Jisu Kristo bai tongmani abono a berarok palao khaja khe tongmani pala yaphang kuthuk ngruk pala krak ngruk subra Jisu Kristo chini pala bo kuthuk kheno kaijak tei bo krakma bo bai tongnai borok bo shaitan bono kebo phano mangsa khlai manglak oro Zakaria diari phatra rokni kok shaitan ni kok samaloge logene bo sini rawi ro nok suni holong thaina khnai tonne khabani kijing diari phatra rok nona ano lama koro ronani saktharnai tamake cheng nok suni pala subra Jisu Kristo bai kerengma tongkhang khe diari phatra rok chungno mangsa khlai manglak lama koro rawi manglak chungtuma khlai thai hamale Kristoni aro phirokna nangnai Kristo bai kerengui tona nangnai Kristo se nok suni holong thai tei pala ba जों bobai kerengui tongkhe kebo mangsa khlai manya bo se yaphang je yaphango जों lenglawi mano khanai tonne khapani kijing subra Jisu Kristo se lengladi pitor bisap kangsani remnaini tangsni bai tangcharo abono tui sama tongo pitor norok poito khlainai rokni bagui o holong thai wngkha belai samung nangnai poito khlairokni bagui khe nok tangnai rok samung nangya hwnui khibiwi romani holong thai abono wngphaikha nok busini holong thai elembago hai nisao o holong thai borokno usta khuronai abo borokno khikhlai ronai akokno poito khlaiani bagui borok usta khukha kaitor borokno ahaina khlaina musungjago neichingro sijak nogo jefru borok khoroksa kubuino noro afru kaitor borokno rohoro aboni bagino borok tatalno poito khlairona tuikhe kaitor borokno belai khe pokruo Thessaloniki bisap kangnaini remnaini tangsi sao जों okokno nugo subra Jisu Kristo sakno holong hnei saprowanama singsa kok sakha mathai simani kothoma gaham remnai chisani tangbri chibrio a holong thaio klainai borok bo phindrik phandrak ngnai phia a holong thai khoroksa sukni sako klaikhe a borok kepek nai nei changaro nugo tabo kokhe haise nang phana a holong thaio klai mano hayakhe abo phana nini sakao klai phai mano nang subra Jisu Kristo no poito khlai yasagi mano kiching nang sum sokja nei sakna wansoi boni thani klai phai mano nang bono poito khlai sogui mana boni thani nang lengla phai mana nang bono nor khele bo holong thai hai angai nini sakao klai phainai khnai tonjane khapani kiching nang boni thani klai mani abongkha nang sum soggo sewi mani bukha klai angai nang boni thani thang mani tei bo nini sakao klai phaimani abongkha boni bus eba boni yagul sumung hakene kukrui mathangnai abo bon nona busthumnai homani kokse khanai tonjane khapani kiching subra Jisu Kristo wngkha holong thai nok suni holong thai nok suni pala khanai tonjane khapani kiching boni thani klainai borok bo bukha klai ngnai tei ha krak tongmani ha kepek ngnai tei kaitor naithok ke snamui manphinai abo tui borokno
abo tui bukha kepek borok no khanai tonne khapani kiching tomung no krak ngni tongkha borok khoroksa te a pala busuni pala eba busuni holongthai phai kalai phai kha khele kepek soknai khanai tonne khapani kiching bukha kifildi hake kaitor nono yasak soknai nang bukha kifili hangke bo phai kalai phainai hake nang ma kepek nai khanai tonne khapani kiching ni sumsok no boni thani gosedi sumsok klai bukharak saita tongdi bo kalai phai khe belai krima singsangana Daniel omono kok khursao boni kok diari bichap rem niwo bo phunukjakha nukmung aro bo nukha hayung naikolnai buini borok paithago yakbai swkakjakyaino kagui phainai holong thaibai nangphaijakha hake kepegui mathangkha abo Daniel nugo boni nokmungo o holongthai abo subrai Jisu Kristo ni marise bo hayung no kokhrurowi rophainai kaiton no kebengnai bebak tui phangrok bebak borok no bo kepek rophainai bo busthum phainai bo abo tui holongthai se khnai tonne khapani kijing chini subrai Jisu Kristo karak khe naraknai holongthai kasawaroi naraknai holongthai nangbai angbai no kwrwngroi tongnai holongthai te subrai Jisu Kristo wngkha borok hamyarok no kepek ronai holongthai kho aboni bagui khanai tonne khapani kiching belai khi kiridi subrai Jisu Kristo no bom belai maya ganang phia khesrama bo joli jago yakai riya tabo Zakaria bono nok busuni holongthai hwnei simi hwniyai khili hwneibo hono khili abo khutha bo klaio rini nok tangnai rok nok no ragrarna bagui hao khutha kaiwi aro dwkhaibai sotonoi khawi rwlaio khanawi tonne khabani kijing nini nukhung no krak khe naraknani hinkhe a subrai Jisu Kristo nango tamni hinba bongkha rini nokni khili khana tonne khabani kiching khili no jeng teibo samungo phnanglaio kaham kaham manui khasi lainani bagui nokni dewalo khili toklaio te aro kaham kaham khasi laio buwa bufa takhu bukhurokni kayarok khasi laio nanatia hamjakma manirokno khasi laio khanawi tonne khapani kiching subrai Jisu Kristo wngkha khili nei Zakaria sao kiching subrai Jisu Kristo wono jeng aswkni kaham kaham no khasi laithai khili no borok tei podre podkheno samungo phanangbaio bwrwirok khe borok naithokjakma hamjakma manwirokno abobai khasi laibaibo chwlarok khebo borokni morok morokni manui rokno abobai khasi laibaibo apha kaitorbu boni jeng sasano Kristo o se khasio aboni bagui khili wngkha Kristo ni mari khani tonne khabani kiching o subrai Jisu Kristo se nono nargo ragrui a subrai Jisu Kristo se ni nukhung no ragroi nargo nono bai ano kwrwngrubo Kristo takhuk bai tei khoroksa Kristo takhuk no kwrwngnai Kristo no khani tonne khabani kiching nung o Jisu Kristo no nung poito khlaidi nung poito khlaika angkhe bo nono snamui naithok khlai snam phi manai tomung nung bono poito khlaiya nini bukha rak sarui tongkha angkhe boni thani klai phainai hake nung ma kepek nai khani tonne khabani kiching nung Jisu bai tongdi jeng tini aswk no khnalaigasnai buskani panna manalaisiona afro jeng teibo omo hai kaitani kokthai kaham kaham swlainai srunglainai tei boni hamai yachaklainai kaitona mai tonasthung hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui te panna paya sak jora kaitoni kok thairokno srungrugui tomani bagui hambai jeng panda paimani bo khagono phailaikha haifano tai kisisa muitorok khlailaiwi
tini khnalai marokno sranglai marokno muitok khlaiwi pandano mosok laisnai जों tini ni pandani bising tui saiman laikha tui phang hamyarok borokni thanio kaisa nukhungni thanio kaisa kamio dophao dehamung simi se tubui ruphaio kaitor abo tui derarnai tui phangrokno ahaino yakar ruglak tini ni pandani bising tui जों srangmung manlaio tui phang derarui tongphrubo kaitor bini busarokno yakarui riya khibiwi riya kaitor chukya kobai khibijak bororokno phanrui bini samungo thepawi tongo bororokni naikol mungno जों kotor khlai nuglai thai kwrui kaitorni naikol mungno se जों jottoni slai kotor khe nuglai thai nei जों tini khnalaikha phari o kok thairokni bagui जों kaitorno hambai lainai tei suriwi pandano mathagombo khak thanglai suana surinai afa kaitorno no belai khe hambai nini kok thairokni bagui जों sabono kotor kuk khe nuk thai hingkhe nono afa kaitor जों khe chini sakni phanno torjak laikugo chini sakni rangri rokno torjak laikugo nono khe जों torjak laia wnglaio abono nung tini sawi tongo norok ano se torjak kukdi angse norokno muthangnai tui khoknai podrepod hamya chaya birmani katerui tongnai opana naitanai jotoni ni busarokno saimannani chubadi nungse bebakno kom thingui tongo tei nonono langmao nangsugo hnai saimannani chubadi afa te afa kaitor nini thani suribo pana naitanai jotoni ni busarokno nini hamari bai nung khobui tongdi surima jisuni bai sana amen belai khe hambai khapani takhutei bukhuk song jotono o pandano nai tomani bagui tei kaitorni kok thairokno khnarugui srangrugui tomani bagui belai khe hambai जों panda par laisnai buskani panda haina hai malai laifinai kaitor nononi ni nogot jottono hamari bai khobbui tonasithung hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha si imang nainai rok khapangni kiching phaidi tinini sungmari o hablaiwano tinini sungmari khe Sakaria remchini tangthamo kaitor saborokno jolejak a bugra hamya rokno b muruknai rokno c diari phatra rokno d tiphang hamya rokno khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angai manwana kok naya borokni langmao hamsamung kwrui simia mas ma komornai kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio hamsamung phainai simia ayo kolokbo nai
संसार जिसु नलबा ओ संसार लबमांतंनाय नर ओ संसार जिसु नलबा संसार सानि साइबो 그저는 बेलायनो फान्दा ननल सावैया खुलुंतंनाय सानि साइबो 그저는 बेलायनो फान्दा ननल सावैया खुलुंतंनाय संसार जिसु नलबा ओ संसार 니니리마 커라 카오난 파요 니니히마야 비리 다함난 푸고 보기 탕만야 니니 함장만어 상이 코스노 바네 의미 떠나 푼거 인동나이 니니 로기요 끝한 동삭 어승사로 각상의 떠나야 니니 홀라타바 니니 홀라타바 너만 떠나이 너로 오 संसार जिसु नलबा ओ संसार 끝한 동삭 어승사로 가동의 떠나야 랑만이 못떠 랑만이 못떠 너만 떠나이 너로 오 संसार जिसु नलबा ओ संसार सानि साइबो 그저는 बेलायनो फान्दा ननल सावैया खुलुंतंनाय सानि साइबो 그저는 बेलायनो
Ojora, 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 ojora. Jora kaham tong sani, salka jeng tong sani. Rana ni zora, Rana ni zora, rana ni zora, thuna ni zora. Yang goneng leradi, uyang neng borai di. Rana ni zora, Rana ni zora, rana ni zora, thuna ni zora. yagra yagwai rawai, mai rujui, ishana ni zora kha. Rawi mai khulro, thais kang ni bethai, baruk na ni joran kha. Yagra yagwai rawai, mai rujui, Ishana ni joran kha. rawi mai khuro, heskani bathai. Baruk na ni joran kha. Rujuna ni zora, Ruzuna ni zora, ruzuna ni zora, thuna ni zora. Yagra yak baira oi, mai rujui, ishana ni joran kha. raza mai khuro, heskani bathai, barong ni zora kha. Yak bayak lai, mai rujulai, telang na ni joran kha. Raja mai khuro, haiskan ni bathai, baruk na ni joran kha. Telang na ni joran kha. Barong ni zora kha. Telang na ni joran kha. Barong ni zora kha. Telang na ni joran kha. Barong ni zora kha. Yagra yak baira oi, mai rujui, tubuna ni joran kha. Rawi mai khuro, heskani bathai, barong ni zora.
suriwe lama tona nâng le maya gna nâng le khai ro ma ga nâng le ham za ma te de ma gna nâng le mơ thang này pha sân nó phiêu này pha la ma ta la de na ya pha nâng le maya gna nâng le khai ro ma ga nâng le ham zak ma te de ma gna nâng le ma thang này pha sân nó phiêu này pha la ma ta la de na ya pha la ma ta la de na ya pha apa no no sini ang le kawo suri oi to na apa no no sini ang le kawo suri oi to na ani lama tong sa no no sini se suri suriwe lama tona As la polata nam si mi lobja na sugo na na haya phang tai busu na na tai seng nai o pha nam le pasas la suriwe lama tona
ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo Besekango ang lebasana suya nini kok thairok nobo ang lesana ranjaya sobrayano tidul yakhe ang le komoroi thana nini besekango ang lebasana suya nini kok thairok nobo ang lesana ranjaya sobrayano tidul yakhe ang le komoroi thana o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo lang jadi osubay nangani beba saya raw nakar jadi nitong tayo ana betul lang jadi o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo asai paide
no ya sa na pan kere ya kana mangsa kere tong khai tong ani khao jishna asai phai de no no ya sa na pan kere ya kana mangsa kere bukhabuk sao nang achai phai de ang hai som dalo nang kho sa phai de lang mani sathia ngai no ani khap singo nang tong khai ja de tong khai to ani khao jishna asai phai de no no ya sa na pan kere ya pana mangsa kere rang sa rukaya mangsa kere sa terai thok mok na bok kere pai ja wang le ni ni ta no no kholom na hane rang sa rukaya mangsa kere sa terai thok mok na bok kere pai ja wang le ni ni ta no no kholom na hane tong khai tong ani khao jishna asai phai de no no ya sa na pan kere ya pana mangsa kere bukhabuk sao nang asai phai de ang hai som dalo nang kho sa phai de lang mani sathia ngai no ani khap singo nang tong khai ja de tong khai to ani khao jishna asai phai de no no ya sa na pan kere ya kana mangsa kere ya kana mangsa kere ya kana mangsa kere